International Organization for Migration, IOM or kucíc Ruáingga rifuzi ókkolore nizor kalcaroré nizoré yad gorái dibar. Ruáingga rifuzi ókkolor kucíc nizor kalcaroré nize yad rakíbar. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó mor adoijja Ruáingga bái boinain? Acá gorómor onora ze durot asó hé durot bála asó bóli. Alhamdulillah, muiyó bála asóm onorar dua borote. Aijja onorar muntú bicí interesting lagede héndilla kessú hóbor loiyóre házir óiyum hás goríyoré. Acá gorómor onora hóbororé cúruttu lóti céc foijjonto saiyum bóli. Ar faillé onora bídiyo céar mari di fottíggua Ruáingga báidde ar bóinoré saibólla cúzuk gorí diban. Hás gorí aijjar din tarík óilde 20 tarík, 2 mac, 2025. Aijjar hóboror mazé añára saiyum de zibá niki International Organization for Migration, IOM asé, ibár torfóttu ziín niki Bangladecór mazé Ruáingga rifuzi ókkol asé, itaráre nizor decór kalcar zibá asé híba Bangladecór Ruáingga rifuzi kempot táiyoré tará forái félaibo bóliyoré, hítararé nizor kalcar zibá asé híbaré yad gorái de híba daházar. Ar keéngorí yad gorái der hoóisele onora bídiyor mazé sailé dekíle cúndor gorí buzít faribán. Ziín niki añára Arkan State or mazé al các ókkol goittám, héndilla añára oinno hás ókkol goittám, híin dase fottí ekkán ítara material ókkol banaiyóre practically ítararé híin cíka de héndilla daházar. Ar ziín niki Ruáingga rifuzi ókkol asé, hítara yó fúañti fúañti kucíc gorédde honnan hoóisele, ziín niki Arkan State or mazé añára accílam, hékat añára ziín niki hás hormó ókkol goijjílam, al các ókkol goijjílam, kéte hola ókkol goijjílam, iínoré añára forái no félaibolla bóliyoré, añárar kalcar ar añárar zibá memorial ibá asé, añáráttu monot táibolla, añárar ibá añádi no zaibolla bóliyoré, ziín niki Ruáingga rifuzi ókkol asé, hítara IOM or fúañti fura kucíc gorí zadde héndilla daházar. Acá gorír onora hóbororé cúndor gorí saiyum bóli. Aijjar hóbor bóille eddúr. Añárar hóbor soóiya, fúnoiya, like, comment, share goróiya onorar beggún loi tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.